Hello, mga ka-babes! So, ito na nga po. Babiyahe po ako ngayon dahil may ka-date ako. Ay, charing, joke lang. Hindi po ako niya makipag-date, mga ka-babes, kundi mag-aanak po tayo sa binyag. So, hindi ko alam yung lugar kung saan. Sige, para ano, sumakay na lang ako sa jeep. Yan. Siyempre, bago ako sumakay ng jeep, nagtanong muna ako kay Manong Driver kung saan nga yung papunta ng Bugallon. So, dati-rati naman, so, I'm not familiar on that place, pero nadadaanan ko. So, ito na nga po, nandito na tayo agad sa Banyaga Bridge. Yan, tinanong ko muna yan kung anong lugar to para alam kong sabihin dito sa voice over ko, sharing. So, ayan na nga, pangmalakasang bridge yan, o, di ba, may mga bakal. O, tingnan nyo, yung ilog, ang lawak. Siguro kapag ano, nahulog ka dito, ay, double kill siya, joke lang. Pero mag-ingat-ingat pa rin pag nagda-drive. So, ayan, nandito ako sa, ano, side driver, nakaupo katabi ni kuya. Siguro nagtataka siya bakit ako video ng video, ganun. Siyempre, hindi ko na lang pansin yung mga nasa likod ko kasi nagtitinginan sila sa akin. So, nandito na nga po tayo sa Bugallon. So, ang bilis-bilis, ang bilis-bilis-bilis, ang bilis-bilis-bilis. Char. Ito, tulay na naman to. Ito yung tulay na napakahaba. Char, napakahaba. Anong klaseng haba? Yarn. Char. So, hindi. Ito na nga po yung riverside na sinasabi nila. So, ayan, ang ganda ng view, maaraw, walang ulan, nakisama si panahon, char. So, ayan, yung ilog din, malinaw, kasing linaw ng pagmamahal ko. Anay, sharing nga, ang landi na landi mo naman. So, hindi. So, ayan, kapag nagda-drive kayo dito, ingat-ingat na lang kasi minsan paarko-arko yan. Ayan, may mga saging marami, ang aking paborito. Pag nagpunta siguro ako dyan sa, ano, sa ilalim, ay, sa ilalim kasi kamukha ko. Ayan, nakita mo yung waiting shed doon. Doon ang tagpuan nila sa Maria at San Pedro, char. Ganun, ganun lang ito. Na-stop kami dyan kasi yun pala yung ginagawang tulay. So, nire-renovate. So, inaantay na lang na humupa yung sa kabilang lane para naman kami rin yung susunod. Ayan, ang mga Power Rangers, nauna na sila. Kami, ayan, nahilog na naman. So, panay ilog na lang ang nadadatnan. Ganyan naman talaga ang Pangasinan. Puro na lang ilog. Yan. Ang konting share-share ko lang. Sana naman yung kalsada rin namin sa aming barangay, ano na rin, magpagawa. Ayan, yan yung way ng pa, ano, pa-Alaminos daw. Yan, yan yung view. Yan, o, di ba? Alam nyo ba? Hulaan nyo nga kung anong ginagawa ko dyan. Siyempre, kumakanta-kanta ako dyan. Emote-emote. Abo, baka nagdadasal ako dyan na sana makarating kami agad sa aming paroroonan, sharing. Siyempre, nagkakanta-kanta ako dyan. Feel-feel ko naman yung kanta-kanta dyan kahit mali ang lyrics. Ano daw, lyrics? It's lyrics pala, sharing. Sorry, sorry, bulbul ako, ha. So, yan. O, sige. Di ba? Sige, ipakita ko sa inyo kung nasaan na nga kami dyan. So, ano na, wag nyo nang pansinin yung, ano, light. Siyempre, ano, sa jeep talaga, normal lang talaga yung mga ganyan. Yan. So, malapit na kami sa, ito na, yan na, yan na. Diyan, nagtanong ako kay Manong Driver kung saan nga ba papunta yung simbahan kasi hindi ko nga alam. So, ayan na, naglalakad na ako diyan. O, di ba? Nagsasalita-salita ako diyan. Siyempre, pinagpapawisan na ako. O, di ba? So, kailangan nating umaura-aura kahit ganyan lang yung pormahan. Sige pa rin. Go, go, go. Kaya mo yan. So, ayan, medyo hingal-hingal na ako diyan. Ano ba? Ano kang klaseng hingal yan? Ibang hingal ata yan eh. Hindi, joke lang. O, siyempre, malapit na ako sa simbahan. Oh, it's my first time to see the simbahan here, sharing. So, maganda nga simbahan, napakasimple. So, ayan. Ang saya-saya ng puso ko dyan kasi malapit na ako. Ay, malapit na. Kasi narating ko rin yung aking paroroonan. Char. So, papasok na tayo. Halika, ipakita ko sa inyo yung ano, yung loob niya. Kung ano nga ba, siyempre, madalang ako makapunta sa simbahan, di ba? Ganyan. Ang ganda-ganda naman ng simbahan nila. So, since then, yan. O, pakita ko. Yan, alam nyo ba yung experience ko dito, guys? Akala ko wala yung mga kasama ko or minsan yung isang kasama ko doon nandoon. Tapos yung lalaki nagpasweet sa akin. Sus, sabi niya, "Ay, agi, ataktakot. Akala ko kasama nila yung," buti na lang tinawag ko yung mga sakristan. So, ayan, labas na kami kasi chinat ko na yung kasama ko dyan, yung kumare ko. Yan. So, Punta kami sa gilid, nasawa na naman salita nitan si kumpare nga gali kakainis to. So, ontan so balibali ya may kinangal sika, amay anggano ararawi ka ni makakaimis la ra. Basta aga napatak so pantim no makakaimis ira. Ta aliwa la man. Satan, nitan may inaanak ko ay 3 years old la. Siyempre, onloob kami la, taman umpisa la may binyag, seremonya. So, kailangan natin tahimik lang. Ag tayo maingal, ta nani papaway tayo nin father, gunggunam. Siyempre, mananat ta irungan, di ba? Manggugula ra ramay kinta ni ampetapetang ya maong manpaypay. Siyempre, walay electric fan met ditan. So, kailangan i-switch da met tan. In-switch da met la tan so electric fan kaso medyo kinla, ambetel-betel lay panaon. Ay, panaon. Ay, mansisermon lay father. Kailangan to lay manumpisa. So, mandengel tayo, ta ni wala dia may abidyok ya kailangan dengelen met ed saray minsan ay ray arum ya pamaihin tayo na bilang mga Katoliko. So, minsan naniniwala tayo or madalas naniniwala tayo sa pamamahin. Pero be aware, kasi siyempre, hindi naman lahat ng pamaihin is totoo. Kasi nga, ang pamaihin is superstitious belief. Oh, yarn, di ba? Kasi at ako, naniniwala din ako sa mga pamaihin, pero not all the time, char. Oh, di ba English yarn? So, yun. Okay. Nanlilitsur na si Father. Ga maingal dito. Kinani narengel ko. Video-video ako. So, nani narengel tayo may ibabaga to. Alian tayo balibali so panagsermon nen Father. Si Father ed Bugallon is say ngaran to si Father Julius. So, hindi ka mabo-bored talaga pag nakikinig ka sa mga sinasabi niya. O, di ba? Talagang, wow, ang galing naman ni Father. O, di ba? Tas lanang na makakainis ni. O, di ba? Ay, ibabagan na nailabak at ato sarag so nailap. Sakey labat so aaroen ko. Duga lay sakey, agko la aruman. No aruman ko nani, kin, aliwin narum ko, gunggunak met, katon duga lay sakey, agyo la, agko la aaruman, mairap la. Ayan. Katon guys, no sikayo, mansimbahan kayo, o manganak kayo, binyag, mandengel kayo, ta inala da tayo ninang tan ninong para mansubaybay ed saray inaanak tayo. Aliwa no Pasko, kuanto ra, ay inamo tayo, andi. Wala sikatayo, ta no mangiter tayo o andi. Siyempre, inala da tayo para kumaduan atin tayo ya ari kukukaw. So, dapat, no kin, buatan tayo para saray inaanak tayo. Aliwan, nitan la may inaanak ko. Nitan la. Amesen da la may ogaw, char. Hindi, ibi-bless da la ta pano magiging ganap na Katoliko la may inaanak mi. Akis-akis ditan, say anta to siguro saktan da. Nitan la ra may ninong tan ninang, amay-amay. Siyempre, kasumpal la man, nanselsel kami lay kandila. Parang, anto may say tutan, alingwanan ko, nitan sakey ak met nagon dedengel, joke lang, joke lang. Siyempre, mandedengel ak satan met, gay la kayo met. Araratan met ay, nitan. Selsel ni, selsel, mamarlang may dalan kod tan, ah. Nitan, nerep mi la. Sumpal la, asumpal lay simbahan, asumpal lay seremonya. So, atan, onla kami la samay reception. Siyempre, panengneng ko met may lupa, pano natandaan yo met so gangganak, ah, sharing. So, atan, iraramay kaiba ya nanganak, si, nitan, siyempre, watan tay gilig ay, naamon ko lawari may lolo ko, ani, ako lawari asalita. Siyempre, aga met ompayag, ya anggapoy king ko, remembrance ko dia ed kin simbaan. Di ba, bali-bali simbaan da, awa. No ken, dia kayo met mansimba. Siyempre, aga ompayag, ya anggapoy picture ko, ah, di nampapicture ak met. Di ba? Agay ki met la, ontan labat. No iner kayo la, mampapicture kayo, singa, amay ibaga na nanengneng da ken singa mapipiling, ta duga met, mapipiling tayo met, eh, talaga. Di ba? Be yourself lang, ganun. Siyempre, nakasakay na ako sa tricycle kasi punta na kami. O, diyan, ang niluganan ko diyan, si Kuya Kalbo. Di ba, maples, maples, maples ya man-drive, niman. Akauna la raramay arum ya tricycle. Kasi mostly ang kinuha kasing ninong at ninang is from CSI, char, yung mga tricycle driver at yung mga nagtatrabaho sa CSI. So, Siyempre, kahit malayo yan, kung alam natin na ano, siyempre, effort naman tayo, guys. So, ayan. Agi, naasawa na la mansasalita. Sublayan yo ak met pa. Ana, nalasing na. Andukdukey yay video ay, siyempre, aga nauti so pam-video say bagagandang view ay, bali-bali, fresh air. Kapantanem, buti na lang, aga umuran. Ta no imuran ya, ay naku, apuyo-puyo kami, sayang so oras, sayang so mikaenitan. Nabuburda la, antoy gagawa-gawaen ko. Di ba? Ni man nansibuk-sibuk a lupa. Adi man, di mansibuk-sibuk na lupa no ag ka asibuk. Ta no asibuk ka, ay agi, mayamay lalamet so ibabaga da ran Marites. Agi, agi lik asibuk-sibuk. Ano man tanga piganggana to? Kuanda. Katon dapat kien. Simple-simple ti labat satan. Ag tayo imumetektek ed ulo tayo ya. Nani, kasumpal mo tan ay, duatang ka la, ditan da ka la itkinay. No asibo-sibo ka, nanin asaba da ka, asibo-sibo ka maong, gunggunam. Katon kilabat, maging mabuting tao tayo, ganar. Hindi naman sa buong buhay natin mabuting tao tayo at hindi buong buhay na maging masama tayo. At nanengneng yo may abong. Ontan may dream house ko. Aliwan na say dream house ko, amay singa kalapati labat. Siyempre, dapat walay pangarap tayo met. Agay ki met la. Ta ambabaleg na truck, paliis kayo. Ta no akayon paliis, talapos kayo. Katon no kien, nitan, mamamaritisan kamin duat tan nen Kuya Kalbo. Sige labat, sige, mayamay so tepet kod satan. Anto man say pantotongtongan mi amod satan, amay si kumpare mi ya ararawi la lanang sesesempetan to agew-agew no kasumpal ton, anto man, ako la nabi la lalaingen. Ta labir kayo met na labir. Dahil ko nunutan, say ibabaga dia ay, tan si kumpare mi kasi ararawi, siyempre say barangay da, barangay hacienda, sankasamputan la kono man na Bugallon. Siyempre, nitan, nengneng yo ni, mamamarinid satan si Kuya. Di ba? Sismisan to da met kami, anggano akalugan kami tricycle, sige. Pero siyempre, akapekata satan, nani imbarurot to may tricycle, ay, apatak, di gunggona to si kabibs yo. Apatak, pati cellphone to apatak. San yo elekan no apatak? Aliwa kayo, ah. Siyempre, no akalugan kayo ditan ay bembeng kayo maong. Pero sala ni so bembenan yo met, ah. Aliwan dani say binembenan yo, say driver, anengneng to kayo may asawa to, ni man, agagulon balbaleg. Say, siyempre, say kapitan yo, amay, kien, peketan, singa amay backside to, ay, anto man, anto may tawag saman, amay bakal, aman so peketan yo. Kasi no aliway apeketan yo, singa ki met la kien, nani ibaga da, "Ay, ki, sikato may kabit," kuanto. Siyempre, nen saman a panaon, asalik met la tay inchismis da na ontan. Anto ya, agi ka, kasabi amay kunwarin walay kaibam, tapos, "Ay, agi," kuanda, "si onya-onya, kabit manaya," kuanda. Ta agak mikakabit, ibaga da mikabit ta, sarag to mikabit ta ya, kien, wifi, oman ira, kuanto, pero no mikabit ed say walay asawa, aliwa, ah. Dapat siyempre, amay maging ano kayo met, ah, disente, oman. Manggano man baket ki la amayamay, basta single, pano anggaan sakit ed ulo yo? Oman, agay la raraya. Siya, 10 ray inarok siguro, ta ako nabilang, kakainarok, siya rin joke lang. Siyempre, sa sakey, loyal tayo. Siyempre, nambago ak met la, ah, aliwan samay lanang na, walay naneng nakaba mo, sige, inarok ya, tan sakey lamet kinabukasan, inarok lamet ya, ay aliwa la. Maaba ka, ta sakey so pipaw mo, dapat sakey labat, aliwa naman sasala, ana, nalasing. Anto la ibabagak, siyempre, duga la man so tsismisan ko dia ay ta ni akasabi kami la ed resepsyon. Wadya kami lad abung nen kumparek. Siyempre, labay ko met ya kien ipanengneng so view, di ba? Bali-bali so kien da ditan. Amay environment da. Bali-bali, anita la ramay agugaw, singa met ramay nankasal, aboten, aboten, ta say nila may binyag, singa met aboten, aboten. Ana, ana la, si walay manalaga ray ugaw, nani walay anto may tawag da saman, isabog dan belas tan kuarta, ad diri so ana, dukduk, agay la ya met. Siyempre, ni talaga, balbaleg a aw, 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 agian takot-takot et aw, aw, kato mankebet so gana-gana ditan, ta nen saman akeketak la. Ni ta nanengneng yo, mai-flex ko labat may CR da, ontan may CR mi nen saman. Pero say sakop to may, amay cover to may CR mi nen saman sako-sako. Naalala la ingen may CR mi, ta ontan may CR mi nen saman, misi-CR kami, maminsan mi-CR kami, tapos no maminsan, no man-CR ka la, wala ray nakno lay bulawi, anto man, walay mangiras ya mangawit na danum to, say gawaen to la, ipuranis da may bulawi ed ebet da. Ay, aliwa pilo. Siyempre, bago ka man-CR lalaingan, aga nabibisi ka, imbis na dire-diretso lay kien, tawag na kalikasan, anggapo, onselet lalaingan may kien, ana, nala sila, yan talaga. Siyempre, wadya kami la. Siyempre, imbaga la sararamay kaiba ya ag tayo mampaoti. Ta wadya tilam, narasa la, la. Ay, apera yo la, ag ki la pababaingan, ta anggapoy baing ko, kangko. Siyempre, ni may nana ko, ni anto la may gagawaen to ni. Nakal amo may sapatos to, ni tan si mama to, si kumarik, ganggana iran dua, siyempre, kakulay man amputi-puti. Puti-puti kawes da, agay la kayo met, matayo met, aliwa la ibabaga. 3 years old to la tay inaanak mi. Kasi, katon pabinyag da met la kono ta masakit la, siguro impikal da. Naman sakit sama, no ipikal-pikal mo may anak mo, masakit, kuanda. Katon sa awa ng Diyos met, naitdan da met ira ya chance ya napabinyagan. Atan la, ninin yo pa, agay la ya kinay, kung sakey na kumari mi, aura-aura, singa si madam, balbaleg so iter to tan. Siyempre, manaalagaran kami tan, tas labay da, kin, wadtan ira ni labat. Siyempre, dia sisia, labay ko met lay mangan, ta narasan ak met la pati ra may alaga. Katon inmona kami la, siak so minonaan ditan a manakar, kasublay koy kumarik. Nitan la, siyempre, nangel ko la may music, tan alinggis ko la ra ramay handa. Katon say senga ko, tapos amay mata, pa-heart-heart la. Tia, siyempre, no panangan la, mansasami lay senga ko. Tan, flex mo la may kumarik met la, ta, di ba? Wadya la, siyempre. Agyo la papansinen tay tulda, ta talagan ontan. Siyempre, natalusan yo met tan no say sakey na pamilya ontan. Siyempre, ontan met so panagbilay mi ay, mayra met so bilay mi. Talaga natalusan yo la, akila masyadong mababanong mababalaw. Ta akayo mabalaw, ta akayo perfect. Ana, nalase. Siyempre, no nanlapu amoy irap, natalusan mo. Aliwan say, "Ay, onya, ay, liwa, ay, liwa," mababalaw kayo. Akayo mabalaw, ana, nalase, singa kayo anggapoy nabalabalaw ed sikayo. Nitan la ra, akapila la ra. Alagaren day number da amo. Anggapoy number ditan, mga kumari, kumpare. Inirong ki la, ana, nalase. Siak, siyempre, ditan, siak so minonaan ya inirong la lamet. Di ba? Anengneng yo, silong na mangga, SM. Siyempre, wadtan a, mapipiling a lalamet, mambibidyo. Kangkod sikayo, siak so minonaan ditan na inirong. Kasi, no anggapo inirong, guys, anggapo, anggad nanay mi, nasabi kami, anggad naani, anggad akami la akapangan, nitan. Di ba, i-flex ko met, diman taba-tabay baboy, natabaan lay sungo kod saya, pansit. Dakel so nakan ko ditan, guys. Siyempre, ta panon na-enjoy ko met so mangan, siyempre, ika ko met la may video. Siyempre, aga nayari no walay okasyon, anggapoy Coke, kuanto, aya so paborito na Coke. Anggano walay asid ko, siyempre, sige. Nitan, baboy. Baboy tan, agay, masansamit so lasa to tan, anggano, kin. Nitan, mangbuaga la. Antoy, labay yo nin bantayan? Ay, andi la, guys. Ta nani, nasiba kayo met, mankerew kayo. Siyempre, aga nauti tan. So, kien, mambuaboy la, mambuaboy sungot. Singa si kien, kuanto. Siyempre, asumpal la lad satan na angan, diman imumumog ko la may Coke. Ta siyempre, anggapoy pamumugan. Ontan kayo man, ag kayo mapipiling ya agyo imumumog, iniinom kayo. Siyempre, paano natipid? Mumog, sabay sa mo, nadanom, uman, agay la ya. Di ba, sinipsip ko, amumog ko la lamet. Gaila. Anggapoy baing kon talaga, awa. Niman, nengneng yo, maniingat ak lad satan. Anggapo met so anengneng, kin, asagi ton baaw. No wala asagi to tan, amonen ko la lamet, ta sayang. Amayamay sakey butil, amay ira naalmoen so sakey butil ya kanen. Agay la raraya. Tan nasawa na la, guys, ya mansasalita. Sobra ya met, agay la ya met. Nengneng yo pa, nengneng yo pa, no, kin. Wala ni kailangan kon ingatan. Anggapo la. Anggapo la. Sulba lan taragad saya. Happy ka, girl? Busog ka, girl? Intan. Okay, thank you for watching, guys. I hope you enjoy the Talking Talking Babes, char, aliwa. Siyempre, thank you very much sa panunood ninyo, guys. Continue na lang ang panunood nyo. Ta anggano kin, agay lay labir-labir ko, anggapoy kin to ya, anggapoy preno to ya no manlabir. Di bali la. Ta no wadtan kayo mandedengel, siyempre, aga naotik so pabitbit. Walay pabitbit mo met, siyempre, agay la. Tan siyempre, ninang, adi walay pabitbit. Ito na lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye!